Gooto fof yo addu loocol kahindiingol. Gooto e maɓɓe fof addi. O renndini looci ɗii fof, kanko mawɗo oo. O wi'i Hammadi yo haɓɓu looci ɗii haa tiiɗa. Hammadi oo haɓɓi looci ɗii haa tiiɗi. Baaba oo totti ɗi kodda oo yo hel ɗi. Kodda oo etii helde ɗi, o ronki. On ne totti mawnum. On dembaajo oo, kañum ne etii helde ɗi, ronki. On ne tottiti Hammadi. Hammadi oo ne etii helde ɗi, o ronki. Hammadi oo heɓɓitii, o wi'i, "Baaba, hay gooto e amen waawaa helde ɗii ɗoo looci e aduna." Baaba oo haɓɓiti looci ɗii. O totti gooto fof loocol yo hel. Gooto fof heli loocol mum ko aldaa e tampere. Baaba oo wi'i ɓe, "Ko onon ngoni looci. So on ndentii, on ngonii haɓɓere wootere. Hay gooto waawaa helde on. So on ceertii noon, gooto fof wuuraniima hoore mum, añɓe kelda on gooto gooto, no kelduɗon looci ɗii nii, gootel gootel."